Le château de Chazelet. Loin de moi, monument aux modernes arcades, le temps n'a rien écrit sur vos jeunes façades. Pour vous, point d'écusson gravé. Vous n'avez point au front de rides vénérables, et sous l'abri pompeux de vos toits misérables, le passant n'a jamais rêvé. Né d'hier, vous manquez du lustre des années, que l'âge met partout aux têtes surannées. Vous n'avez pas de vert manteau. On vous a vu bâtir. On croit entendre encore crier la dent d'acier sur la pierre sonore et retomber le lourd marteau. J'aime en un ciel brumeux une tourelle antique où l'on croit voir errer une ombre fantastique où jadis quelques prisonniers sortaient par les créneaux une tête livide. Où maintenant encore, dans une chambre vide, à minuit, il réveillait un prier. J'aime ces vieux castels où s'abat la corneille, où dans de grandes cours le bruit du corps s'éveille, où l'herbe verdit les créneaux, où dans une onde pure, au cours lent et débile, deux tours jettent au loin leur image mobile sur la surface des canaux. Je t'aime, Chazelet, aux gothiques tourelles, quand tu lèves le soir tes cinq têtes jumelles dans un horizon nébuleux, car la rouille des ans dont ton front se couronne pour mieux sympathiser veut un ciel qu'environne du soir le voile merveilleux. Le ramier soupire une plainte fidèle, les vitraux effleurés reflètent l'hirondelle, et sous son toit inhabité, les corneilles d'hiver à la voix prophétique, les oiseaux fatigués d'une course aquatique, réclament l'hospitalité. Son blason effacé, ses balcons solitaires, ses voûtes se courbant sur des salles austères, son front simple et mystérieux, ses escaliers obscurs et grimpant en spirale, ses cinq tours aiguisant leurs flèches orientales, tout me charme et parle à mes yeux. Je crois que depuis peu, venu de Palestine, et tirant de son corps une voix argentine, s'arrête un jeune chevalier, que dans ses cheveux noirs le vent du nord murmure, et que, faisant frémir l'acier de son armure, il monte en tournant l'escalier. J'aperçois en esprit la jeune châtelaine, en trouvant, pour le voir, ses fenêtres, à peine, pâle et rougissant tour à tour, laissant baiser sa main, et de ses doigts timides, autant au chevalier ses pesantes clamides, qu'allège trop souvent l'amour. Et puis, j'aime me croire un magique trouvère, charmant, par ses accords, la dame peu sévère, pour elle enlaçant ses couplets, mariant la musique avec la poésie, et dans l'ombre à travers la verte jalousie, lui glissant de furtifs billets. Quand, dans les souterrains, notre lampe docile jette sur les murs noirs sa clarté qui vacille, quand on soulève les verrous, je crois entendre encore la voix d'une captive ou d'un vieillard en pleurs, pour qui la mort arrive, qui crie « Ayez pitié de nous !» Ce ne sont cependant que ces châteaux gothiques qu'on peut peupler ainsi d'images fantastiques, les ombres des grands chevaliers viennent errer la nuit sur leur front solitaire, et de vieux souvenirs planent avec mystère près de leurs gothiques piliers.